the world famous Starbucks with the film set. What the fuck? With I think we are ruining their shoot.เขาถ่ายหนังกันวะไอ้เหี้ยดูรถข้างหลังดิออกได้เดี๋ยวคนออกทางโน้นได้เลยครับโทษทีว่ารวมทีมงานเห็นต้องออกได้นู้นเลยได้เลยครับ We just crashed a fucking film set. Like, look, they got prop cars and everything, like all the cars on the side, and we just right here parking. What the fuck? Oh my god, bro. Look, they got prop cars and shit.